njemu Todore vezire. Hej, hoću care, dragi gospodine, pak se premi ode u Latine, a kad dođe bijelu leđanu, lijepoga kraju dočekao. Vino piše Neđeljiću dana. Tada reče Todore vezire. Prijatelju mi jajno kralju, nije mene care opravio, da ja pijem poleđan vinom, već da s tobom slavno govorim, kad će care doći po djevojku, u koje li doba od godine, koliko će povesti svatova, i da vidim Roksanu djevojku, hej da je vidim, i da prstenu jem. Tada reče Mijajlo kralju. Prijatelju Todore vezire, što me care za svatove pita, neka kupi koliko mu drago, hoć djevojku kada njemu drago, nego ćeš mi cara pozdraviti.
kralju Mijajlo. Todor njemu sve po redu kaže. Hej, vidjeh care i prstenovah jem, da kakva je Roksanda djevojka, onako je u Srbina nema.
veli njima ostarjela majka. Djeco moja, dva Vojinovića, vi imate brata u planini, kod ovaca Miloš Čobanina. Najmlađi je, a najbolji junak, a za njega care i ne znade. Pošljite mu list knjige bijele, neka dođe gradu vočitrenom. Ne pište mu što je i kako je, već pišite majka je na smrti, pa te zove da te blagoslovi, da na tebi kletva ne ostane. Nego brže hodi bijelu dvoru, ne bi li živu zastanu majku. Ej, tu su braća majku poslušala. Brže pišu knjigu na koljenu, te šalju šaru planinu, svome vratu Miloš Čobaninu. Oj Milošu, naš rođeni brate, brže da si gradu vuči trnu. Stara nam je majka na umoru, pa te zove da te blagoslovi, da na tebe kletva ne ostane. Ej, kad Miloš sitnu knjigu primi, knjigu gleda, suze proljeva, pita njega 30 čobana. O Miloša, naša poglavice, i dosta su knjige dolazile, a se nisu sa suzam lučile. Otkud knjiga, ako Boga znadeš? Ej, skoči Miloš na noge lagane, pa govori svojim čobanima. Oj, čobani, moja braćo draga,
njemu do dva mila brata. Odi brate, ima ime volje. Ubjela se lica izljubiše, Miloš majku bijelu ruku, stadoše mu redom kazivati kako care vode po djevojku na daleku zemlju latinsku, a ne zove svojih sestrića. Već Milošu naš rođeni brate, hoćeš brate nezvan za ujakom u svatove poći na Zorice. Ako njemu bude do nevolje, da se njemu nevolji nađeš, ako li mu ne bude nevolje, možeš doći da se ne kazuješ. To je Miloš jedva dočekao. Hoću Bog me, moja braćo draga, kad ujako neću, da komeću. Ej, targa braća, oprema da stadoše, ode Petar oprema kulaša, a Vukašin oprema Miloša. Na njeg meće tananu košulju, do pojasa od čistoga zlata, od pojasa od bijele svile. Po košulji tri tanke dječerme, pa ga dola mu sa 30 putaca, podola mi toke sakovane, zlatne toke o 4 oke, a na noge koče i čašire, a svrh svega bugarka banicu i na glavu bugarsku šubaru. Načini se crni bugarine, ni braća ga poznati ne mogu. Dadoše mu koplje bojito i mača zele staroga vojna, Petrašin mu izvede kulaša, Međedinom svega oživela,
kako ga svati dočekaše. Dobro došao na valjano lugarce, nek je jedan vise u družini. Kad su bili putem putujući, zlu nauku Miloš naučio, kod ovaca u šari planini, pospavati svagda oko podne, on zadrema na konju Kulašu. Kako dizgin oslabi Kulašu, diže glavu, ode kroz svatove, obajuje konje i imnake, dokle dođe konjima car vrijeme, kako dođe s njima ured stade, Lešćahu biti Bugarina, ja ne dade srpski ca Stjepane. Ne udrice mlađano Bugarče, Bugarče se spavat naučilo, po planini oce čuvajući. Ne udrice, već ga probudite. Bude njega Lale i Vojvode. Ustan more mlađano Bugarče, Bog ti staru ne ubio majku, koja te je tako ga rodila, i u svete caru opremila. Kad se prenu Miloš Vojinović, te sagleda caru oči čarne, Kulaš ide s konjima carevim, on pokupi dizgine Kulašu, pa išćera njeva iz svatova, udari ga oštrom bakračlijom, po 3 koplja uprijeko skače, po 4 nebu visine, i unaprijedak ni broja se ne zna. Iz usta mu živi oganj sipa, a iz nosa modara plamen suče. Stane svata 12 hiljada, te gledaju konja i Bugara, konja glede, a sami se čude. Bože mili, čuda velikoga, dobra konja, losa junaka, još takvoga ni vidjeli nismo. Jedan je se leta careva i sada je Vojnovića. Gledale ga još 3 šićađije,
jeste Đakovica Luče, a drugo je Nesto Poljče Janko, a treće je momče prije Poljče. I gledali ga pa su govorili: Dobra konja mlada Bugarina, baš ga ođe svatoma nema, pa nema ga ni u cara našega. Ajde malo da izostanemo, ne bi li ga kako kad su bili do klisure blizu, izostaše do tri sićađije, pa govore Miloš čobaninu: čuješ more mlađano Bugarče, hoće dati konja na razmjenu, da ćemo ti konja još boljega i još prida 100 dukata i suviše ralo i volove, pa ti orite se ljebom rani. Veli njima Miloš Vojinović: Rođte me se do tri šicarđije, boljeg konja od ovoga ne tražim, ni ovoga umirite mogu, što će mene 100 dukata na kantarih mjeriti ne znade, a brojem ih brojit ne umije. Šta će mene ralo i volovi, mene nije ni otac orao, pak je mene ljebom odranio. Tad govore do tri šićardžije: Čuješ more mlađano Bugarče, ako ne daš konja na razmjenu, mi ćemo ga na silu oteti. Al govori Miloš Vojinović: Sila
Mehandžija njemu odgovara: I dodatle crni Bugarine razdolio bugarsku kopanju, ako bih ti uslovina za te nisu čaše pozlacene. Moli mu se mladi Mehandžija: Ne udri me više, Bugarine, bit će tebe vina izobila, ako caru neće ni dostati. Miloš više neće niskati, već samo uze pa se napivina, dok se Miloš malo ponačini u tom slanu i ogranu sunce. Al povika sa grada Latinče: Oje, čuješ li srpski car Stjepane? Eto dolje pod gradom Leđanom izišao je kraljev zatočniče, zove te
srpski car Stjepane. Je slobodno mlađam Bugarače, je slobodno, ali nije prilike. Ako zgubiš mlada zatočnika, čestitaću tebe učiniti. Govori mu srpski car Stjepane. Nemo sinko koplje naopako, već okreni kopljem napredak, jer će ti se smijati Latini. Veli njemu Miloš Vojnović. Čuvaj care, ti gospodstva tvoga, ako mene do nevolje bude, ja ću lasno koplje okrenuti. Ako li mi ne bude nevolje, donijeti ga mogu i ovako. Pa ako ti deliš tvoje leđansko, gledale ga latike djevojke, gledale ga pa ga su govorile. Bože mili, čuda velikoga, kakva je to careva zamjena, ta na njemu ni haljina nema. Veseli se kraljev zatočniče, nemaš na što sablje izvaditi, nit je imaš ošta krvaviti. U to doba dođe do šatora, gdje zatočnik sjedi pod šatorom, zakopje se za Dorota. Veli njemu Miloš Vojnović. Ustan more, bijelo latinče, da junački mejdan dijelimo. Al govori bijelo latinče. I dodatle crni Bugarine, nema ošta sablje poganiti, kad na tebe ni haljine nema. Ražljuti se Miloš Vojnović. Ustan more, bijelo latinče, na tebe su pobolje haljine, s tebe ću ih na sebe obući.
povika Miloš Vojinović. Stani malo, bijelo latinče, milo biti, bilo povjeruti. Pa počera po polju latinče, doćera ga do leđanskih vrata, al leđanska vrata zatvorena, pusti koplje Miloš Vojinović, te prikola bijelo latinče, prikola ga za leđanska vrata, pa kurusu osjeće glavu, kulašu je baci u zobnicu, pa uvati njegova dorata i odvede ga caru. Čestitome. Eto care, zatočnika glave. Car mu dade blago nebrojeno. Idi sinko, te se napi vino, čestita ću tebe učiniti. Ej, tek što Miloš poče piti vino, a povika sa grada latinče, Eto care, pod leđama gradama, na livadi 3 konja viteza, pod sedlima i pod ratovima, i na njima 3 plamena moča, vrhovima nebu okrenuti, da preskočiš 3 konja viteza. Ako ih preskočiti nećeš izić ni iz Vespeće vojke. Opet viknu telal po svatom. Mijela majka rodila junaka, i u svate caru opremila, da preskoči 3 konja viteza, i na njima 3 plamena mača. taj se junak naći ne mogaše, al eto ti mlada Bugarina, prede šatora srpskoga cara Stjepana. Je slobodno, care gospodine,
je slobodno moje drago dijete. Nego skini Bugara kabanicu, Bogu bio moga Terziju, koji ti je toliku se rezao. Govori mu Miloš Vojinović. Sjedi care, pa piruj novino. Ne brini se mojom kadanicom, ako bude srce u junaku, kabanica neće ništa smesti. Kojoj oci svoje luno smeta, ođe nije ni ovce ni luna. Ej, Pavol ode u polje Leđanasko, kada dođe do dobrije konja, ono provodi svojega kulaša, pa kulašu svome progovara. Čekaj mene u sedmom kulašu. A on prođe s one druge strane, zaigra se preko polja ravna i preskoči 3 konja viteza i na njima 3 plamena mača. Ustavi se na svoje kulašu, pa on uze 3 konja viteza, odvede ih srpskom ca Stjepanu. Malo vreme zatim postajalo Alpovika sa grada Latinče. Hajde sada, care, Srbljanine, pod najvišu kulu Leđanu, na kulu je koplje udarno, na koplju je ona zlata jabuka, ti strijeljaj kroz prstene jabuku. Ej, Miloš više neće ni čekati, već on pita cara čestitoga. Je slobodno, care gospodine, da strijela kroz prsten jabuku. Je slobodno moj rođeni sinko, ode Miloš pod bijelu kulu, za pestel jelu za
perspektivu, ustrijeli kroz prstene jabuku, pa je uzeo mijele ruke, odnese caru čestitome, lijepoga care obdario, malo vreme zatim postajalo, al povika sa grada Latinče. Eto, care, pod bijelom kulama izišla su dva kraljeva sina, izveli su tri lijepe djevojke, tri djevojke sve tri jednolike, i na njima ruko jednoliko, idi poznaje koja je Roksana dar, ako li se koje druge mašiš, nećeš izić ni iz njeta glave, a kamoli zavesti djevojke. Ej, kad car riječi razumio, ono doziva Todora vezira. Idi slugo te poznaj djevojku. Todor mu se pravo kumijaše. Nije sam je care viđeo, jer su nije po mraku izveli, hej kada sam je ja prstanom. Cars udari rukom po koljenu. Ja mene do Boga miloga, nadmudri smo i nadjunači smo, pak nam osta cura na sramotu. Kad to začu Miloš Vojinović, on otide caru čestitome. Je slobodno, care gospodine, da ja poznam Roksanu djevojku. Je slobodno moje drago djete, ali je jadno u te pouzdanje. Kako ćeš ti poznati djevojku, kad je nigda ni viđeo nisi. Al govori Miloš Vojinović. Ne brini se, care
rekli njemu srpski car Stjepane. Idi, moje drago djece, ako Bog da te poznaš Roksanu, da ću tebe zemlju Skenderiju u državu za života toga. Ode Miloš niz polje široko, kada dođe gdje stoje djevojke, zbaci iz glave bugarsku šubaru, skide s leđa bugarka banicu, zasija se skeleti kadifa, zasija se tope na prsima i zlačene koče na nogama. Sinu Milošu polju zelenu, kao jarko iza gore sunce. Pak je prostro po zelenoj travi, prosu po njoj burme i prstenje, sitan biser i drago kamenje. Tad izvadi mača zelenoga, pa govori trima djevojkama. Koja je to Roksana djevojka, nek savije skute i rukave, neka kupi burme i prstenje, sitan biser i drago kamenje. Ako li se koja druga maši, vjera moja tako mi pomogla, osjeću joj ruke do kata. Ej, kad to čuše tri lijepe djevojke, obje krajne srednju pogledaše, aha, Roksana u zelenu travu, savi skute svilene rukave, pa pokupi burmu i prstenje, sitan biser i drago kamenje. A djevojke dvije pobjegoše, ali Miloš uteći ne dade, već obje uze za ruke, sve tri vodi pred cara Stjepana. Caru dade Roksanu djevojku i dade mu jednu uz Roksanu, a treću je sebi ustavio. Car Miloša među oči ljubi, ali još ne zna tko je i otkud je. Povikaše kićeni čauši. Spremajte se, kićeni svatovi, vrijeme je dvoru putovati.
su bili malo iza grada, a govori Miloš Vojinović. Gospodine srpski car Stjepane, ovdje ima u Leđanu gradu, ima jedan Balačko vojvoda, ja ga znadem i on me poznaje, kralj ga rani 7 godina dana, da raščera kičene svatove i da otme Roksanu djevojku, sad će njega za nama poslati. Na Balačku jesu do 3 glave, iz jedne mu modar plamen bije, a iz druge ladan vjetar duva. Kad 2 vjetra iz glave iziđu, Balačka je lako pogubiti. Već vidite, vodite djevojku, ja ću ovdje čekati Balačka, ne bi li ga kako ustavio. Otidoše kićeni svatovi, odvedoše lijepu djevojku, osta Miloš u gori zelenoj i sa njime 300 druga. Kad odoše svati iz Leđana, kralj doziva Balačka vojvodu. O Balačko, moja vjera slugo, možeš li se podati da raščeraš careve svatove i da otveš Roksana Pita njega Balačko vojvoda. Gospodine, od Leđana kralju, kakav bješe junak u svatoma, što najveće otvori Veli njemu Leđanska kraljica. Slugo naša Balačko vojvoda, tu ne ima ni jednog junaka, osim jednog crna Bugarina, i to mlado još golobradasto. Al govori Balačko vojvoda. Nije ono crni Bugarine, već je ono Miloš Vojinović, mi car Stjepan njega ne poznaje, ali ja njega odavno poznajem. Veli njemu Leđanska kraljica.
crnu Međedinu, a kad viđe da mu ne navodi, onda pusti vjetra studenoga, 3 puta se kulaš premetnuo, al Milošu ništa ne dosadi, viknu Miloš iz grla bijela. Eto tebe, od šta se nadaš. Pa on pusti zlatna 600 perca, koliko ga lako udario. Iz bojnaga sedla izbacio, pa ko teže koplje ubojito, privode ga u zelenu travu, pa mu sve 3 osiječe glave, kulašu i baci u zobnicu. Tad učini jurišu katane, sa svoje 300 druga, osjekoše 300 glava, pa odoše drumom za Svatovin. Kada stigoše cara i svatove,